Жьҭаара 24 рзы апрограмма «Агастроль дуқәа» аҳәаақәа ирҭагӡаны адыгатәи ахәаԥшцәа идырбан аспектакльқәа ҩба: «Широколобый», иара убас «Братец Кролик и братец Лис». Арҭ ақәыргыламҭақәа Аԥснытәи ахәаԥшцәа бзиа еицырбахьеит, аурыс драматә театр асценаҿ акырынтә иқәдыргылахьеит. Атеатр аиҳабы Ираклий Хынҭәба иазгәеиҭеит Адыгатәыла арҭ аусумҭақәа ахәшьара ҳарак шрыҭаз, иара убас дазааҭгылеит аԥҵара ҩба рзы аурыс драматә театр асценаҿ ашәаҳәаҩ, акомпозитор Александр Шьоуа имҩаԥиго гәыҳалалратә концерт. Уаҟа идырҳауа аԥарақәа зегь рыхҭынҵахоит ҳтәылаҿы изызҳауа апальмақәа аԥхасҭа рызҭо абжьыҟаԥшь нзырҵәо ахәшәқәа. Мы решили сделать концерт, провести 2 ноября в 19 часов. Это будет прекрасный концерт, живой звук. И там Александр исполнит свои песни, которых у него предостаточно, и многие из них уже хиты просто. Он исполнит мировые стандарты джазовые и джазовой популярной музыки. И это, как всегда, будет очень насыщенный, мощный концерт, я бы так сказал. Это действительно большое событие, тем более в нашем театре, со своей атмосферой, с нашим вот этим вот ощущением особым в этом театре, которое только есть. Я думаю, что здесь будет хорошее соединение. И самое главное, что те деньги, которые мы соберём, мы передадим на борьбу с этим вредителем. Я думаю, их хватит для того, чтобы, по крайней мере, в городе Сухум пальмы все обработать. Я всех призываю на этот концерт прийти. Я, кстати, хотел объявить ещё о том, что те, кто не находится в Абхазии, но хотел бы помочь, они могут купить билеты также на этот концерт, и мы от их имени эти билеты отдадим тем людям, которые не смогли бы вообще в принципе позволить себе билет на концерт, малоимущим, людям, которые, ну вот, хотели бы, но не могут. Мы им поможем. Иара убас аурыс драматә театр аиҳабы далацәажәеит 38-тәи атеатртә сезон ҿыц злаадыртуа «Кьоџьаа рҭыӡшәа» захьӡу аспектакль. Иазгәаҭатәуп уи анаҩсгьы ҳазну ашықәс ԥхынҷкәын мзазы атеатр абзиабаҩцәа ишрыдгалахо даҽа спектакль ҿыцкгьы. Амра Зарандиаԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра.